Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm no yog ib co tshuaj uas lawv hais tias yog tshuaj nplooj xyoob no na. Hnub no kuv mus muab tau coj los ziab qhuav qhuav li no lawm. Kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, yog hais tias nej leej twg xav tau no kuj hu rau kuv es kuv muaj muag rau nej. Cov tshuaj no zoo txog cov poj niam mob tsev tub thiab zoo tshuaj plab kem, zoo rau cov poj niam thiab txiv neej tsis muaj zog no nawb. Yog hais tias peb cov kwv tij neej Hmoob neej tsa nyob sab Nyab Laj teb no los yog qhov twg, yog hais tias nej leej twg xav tau nej kuj sau ntawv rau kuv zaj video no, kuv mam li nrog nej tham tau. Yog hais tias nyob rau lub teb chaws twg nej ho tsis muaj es nej xav siv no los kuv mam li xa mus rau nej siv los kuj tau nawb.